يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله يا ربنا اسنجنا من سار الناس بالولي كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله يا جواد جد لنا بالمراد بالولي كتب الإرشاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله يا قدوس نجنا من كل بوس بالولي شمس سموس الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدروس. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة لا نية أن الله ينور قلوبنا وقلبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى صاحب راتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشال بن عبد الله بارس أن الله يلي درجات في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركة في الدنيا والدنيا الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله نعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المسير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أن الله يولي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويسرنا في ضمراتهم في خير ولطف العافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا محجر الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا الأستاذ العظيم الفاكر المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهما وفروعهما وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويلي درجات في الجنة وينفعني بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب راتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح شعلي بن عبد الله بار ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن أكل العطاس ثم إلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه ثم إلى روح أكل عبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وصولهم وفرهم أن الله لدرجات في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركة في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح أولياء وصحبه والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح والدنا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجات في الجنة ويعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركة في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. بقبول وتمام كل صلاة معمول وصلاح السعن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافئة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين ومع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينوير قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والأفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بالمحنة والامتحان بحق سيدنا ولتني أتنان ولا كل نية صالحة وإلى حضرة نبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i ala ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu amman 'alaiha wa anta khairu warisin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka diyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulli shay'in atitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafik wa amanik wa iyadhik min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa zi'inin wa zibagin wa zihasadin wa min syarri kulli dhis syarr innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wa salamah wa hakikna bit taqwa wal istiqamah wa izna min mujibati nadamah fil hali wal mali innaka sami'ud du'a wa salli Allahumma bi jalalik wa jamalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain warzuqna kamalan mutabati lahu zahiran batinan ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, yang sono kedinginan banget ya Ismail? Enggak ya? Kalau kedinginan boleh di ituin, kecilin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil ma ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim amma ba'd. Ini minyak wangi boleh dipakai bagi-bagi. Kita mau bahas satu nasihat yang nasihat ini ditulis oleh Syekh Ahmad Ibn Athaillah As-Sakandari. Diktir punya bukunya ya? Iya. Jadi beliau seorang sufistik besar, seorang sufi besar. Beliau juga ahli tasawuf, beliau juga ulama besar, arif billah, orang yang kenal sama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tulis-tulisannya itu membawa hikmah yang luar biasa, ya. Beliau membuat kitab, mengarang kitab namanya Kitab Al-Hikam, ya. Kitab Al-Hikam Athaillah, kita kenal biasa kayak gitu. Jadi ahli hikmah itu kalau di Indonesia rasanya orang-orang yang punya ilmu, ya kan? Ada sekarang yang lagi tenar ada Gus-Gus itu tuh, ya. Jadi itu ahli hikmah. Ini kita nggak sebut merek nih. Jadi itu ahli hikmah katanya. Ahli hikmah kenapa? Oh, bisa ilmu kanuragan, kebal dibacok. Itu ahli hikmah zaman sekarang. Tapi aslinya secara makna ahli hikmah itu orang yang segala sesuatu itu dimaknai dengan hikmah. Misalnya, na'udzubillahi min zalik, tiba-tiba ada suatu kejadian bencana yang menyebar musibah bagi kita. Sebutlah corona. Bagi orang biasa, corona ini permasalahan besar. Tapi bagi ahli hikmah, mereka sangat tahu. Oh, seluk-beluknya corona begini. Oh, ternyata hikmah yang Allah berikan ketika corona itu seperti ini. Coba kita lihat ulama-ulama kita. Tenang aja. Contohnya siapa? Habib Umar misalnya. Ya kan kalau kita panutannya rata-rata kebanyakan ya mentok-mentok Habib Umar. Seorang yang Habib Umar pernah dibilang begini. Beliau adalah seorang salaf yang ditunda kehadirannya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi berkat bagi kita semua pada zaman ini. Kan 3 zaman, 3 periode yang paling dibanggakan dengan Rasulullah. Zaman apa aja? Sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in. Ada 3 zaman. Ini disebut zaman salaf. Ulama-ulama, bukan ulama, orang-orang yang hidup di zaman salaf. Orang muslim ya, yang hidup di zaman salaf itu, ketika mereka meninggal tapi tidak mimpi bertemu dengan Rasulullah, maka keislamannya dipertanyakan. Jadi, ini orang benar Islam apa enggak? Gitu ya. Ini orang benar Islam apa enggak? Sampai meninggal pun enggak pernah mimpi sama Rasulullah. Itu zaman salaf. Ya luar biasa begitu. Makanya dikatakan Habib Umar itu orang yang aslinya hidupnya di zaman salaf. Cuman ditunda. Biar apa? Biar kita bisa merasakan hidup sama orang salaf gitu. Habib Umar bin Hafiz. Habib Umar bin Hafiz itu santai aja menghadapi corona. Tidak ada macam-macam. Ya. Bukan artinya kita harus gegabah juga ya, tapi Habib Umar bin Hafiz itu siap melakukan majlis di Hadramaut, di pondoknya Darul Mustafa,
itu jarang ada yang pakai masker. Karena apa? Habib Umar udah tahu seluk-beluknya. Bahkan ada diriwayatkan, jadi virus-virus itu wabah ketika mau datang ke suatu negeri dia izin dulu. Izin sama siapa? Izin sama aulia yang jaga di situ. Jadi aulia tuh ada tugasnya masing-masing juga ya. Tapi kita juga nggak bahas itu ya. Jadi intinya hikmah itu, ahli hikmah itu bisa mengambil hikmah banyak ya. Termasuk insya Allah kita di sini belajar hikmah. Semoga kita dikucur dengan hikmah-hikmah. Antum tahu Sayyidina Luqmanul Hakim. Di Al-Quran ada satu surat namanya surat Al-Luqman. Itu surat Luqman itu nama orang itu. Namanya Sayyidina Luqmanul Hakim. Apakah dia orang istimewa? Lah, dia budak. Budak, orangnya hitam ya. Tapi insya Allah beliau ahli surga, namanya ada di Al-Quran begitu ya. Sayyidina Luqman ini ahli hikmah. Dia mimpi bertemu Allah, ditawarin dua hal sama Allah. Mau menjadi nabi atau menjadi ahli hikmah. Akhirnya apa kata dia? Ya Allah, kucuri aku dengan hikmah. Akhirnya segala perbuatan, segala perkataan yang dikeluarkan oleh Luqmanul Hakim ini menjadi hikmah yang begitu luar biasa. Ana lagi sakit tuh, ada obat juga di situ. Jadi agak sering batuk gitu. Antum mungkin sering Ana cerita dulu. Sayyidina Luqmanul Hakim sama tuannya, kan karena dia seorang budak, sama tuannya dikasih kambing, disuruh ambil 2 bagian terbaik. Masih inget gak? Ini namanya cerita diulang-ulang, namanya pentakitan. Dan itu dilakukan sama Al-Quran. Al-Quran itu juga begitu. Jadi nanti kalau antum belajar ilmu Quran lebih dalam, nanti dibahas dalam Al-Quran. Di Al-Quran di ayat sini dibahas tentang bertakwalah kepada Allah. Ntar di ayat selanjutnya lagi dibahas lagi tentang bertakwa kepada Allah. Karena apa? Namanya takkid, penekanan. Jadi sama, kita cerita agak sedikit banyak yang diulang-ulang. Sayyidina Luqmanul Hakim disuruh ambil bagian terbaik, lalu diambil bagian apa? Lidahnya dan juga hatinya. Dimakan sama rajanya. Besok rajanya bilang lagi, tuannya ini bilang lagi, Luqman, ambil 2 bagian terburuk dari kambing ini. Diambil apa ya? Lidahnya, hatinya. Rajanya bingung. Bagian terbaik lidah hati. Bagian terburuk lidah adik. Ketika ditanya kenapa begitu? Karena lidah dan juga hati itu adalah penentu bagi seluruh jasad. Kalau lidah dan juga hatinya baik, maka seluruh jasadnya baik. Lidah hatinya buruk, maka seluruh jasadnya buruk. Ada orang di zaman Rasulullah SAW, seorang wanita mulia. Wanitanya mulia. Karena apa? Wanitanya mulia. Kata sahabat, ya Rasulullah, ini wanita taqumul lail wa tasumun nahar. Dia kalau malam nggak tidurnya jarang Rasulullah, tapi sholat malam terus. Wa tasumun nahar. Kalau siang puasa. Jadi malam sholat tahajud, siang puasa. Tapi ini wanita di zaman itu mulutnya ngomongin, nyakitin hati tetangga terus. Ya. Akhirnya apa kata Rasulullah? Hiya finnar. Dia di dalam neraka. Dia di dalam neraka. Coba bayangin, malam sholat, pagi puasa, tapi karena mulut doang, akhirnya di dalam neraka. Berarti mencerminkan mulut, hati, mencerminkan segala hal. Biar nggak berlama-lama, kita sebenarnya mau bahas nasihat ke-7. Tapi nasihat ke-7 ini tidak nyambung kalau kita nggak bahas nasihat sebelumnya. Jadi Ana mau ambil juga di nasihat ke-6. Udah pada bubar ya? Kalau antum buru-buru nanti ngomong aja, Ana cepetin. Kata Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, la yakun ta'khuru amidi ata'i ma'a ilhah fid du'a. Jangan engkau jadikan terlambatnya pemberian dari Allah padahal kamu itu dalam berdoa sudah pakai ilhah. Ini Ana artiin dulu, nanti Ana jelasin. Ya, jadi kalau kita doa udah pakai ilhah tapi telat dikasih sama Allahnya, jangan jadikan itu sebagai mujiban liya'sika, menjadikan kamu itu ragu kepada Allah. Fahuwa dhaminalak. Padahal fahuwa dhaminalak ijabah. Padahal Allah Subhanahu wa taala sudah menjaminkan bagi kamu pintu ijabah. Tapi apa ijabahnya itu? Fima yahtaruhu lak, yang dipilihkan Allah bagi kamu. La fima tahtaruhu li nafsik, bukan apa yang kamu inginkan bagi diri kamu sendiri. Wa fi waqtil ladzi yurid, dan di waktu yang Allah inginkan. Kapan kira-kira Allah kabulkan? La fi waqtil ladzi turid, bukan di waktu yang kamu inginkan.
Jadi kata Syekh Ibnu Athaillah Iskandari, kalau kita doanya udah pakai ilhah. Apa itu ilhah, dan tahu gak? Kalau ilhah itu manusia maksa. Jajan dong sirkah, itu biasa. Tapi kalau ilhah, jajan ke sirkah, 2.000 aja dah, 2.000 gitu. Pakai ilhah. Kalau manusia diilhahin nggak senang, kalau Allah senang, ya Rob gitu, senang Allah tuh doa begitu. Karena kalau tengah malam doa pakai ilhah. Kalau doa udah pakai ilhah, doanya benar, tapi nggak kunjung dikasih sama Allah, jangan jadikan itu mujiban liasik. Jangan kamu jadikan itu untuk kamu ragu pada Allah. Ini Allah nggak mampu apa ya ngabulin doa saya. Jangan begitu. Nah, itu perbuatan yang luar biasa, dosanya besar tuh. Menganggap Allah itu tidak mampu. Jangan ragu sama Allah. Karena apa? Karena faqwa dominalak ijabah. Allah sudah menjanjikan pintu ijabah bagi kita. Kata Allah, ud'uni astajib lakum. Kenapa Pioi kedinginan? Hah? Kalau itu boleh kecilin aja. Tuh mau pindah situ, pindah. Soalnya emang nih AC langsung gitu kan, ngarah. Ana udah pernah cerita loh. Kalau siksaannya semakin berat di dunia, kan nafsu ini pengennya enak, ya kan? Tapi kalau misalnya semakin nafsu nggak seneng, itu pahalanya justru semakin besar. Kiai Mu'alim Syafi'i Azami, ulama besar, guru daripada guru gitu kan. Syekhul Masyayikh kalau kita bilang sekarang. Beliau pernah bilang gini. Bukan Mu'alim Syafi'i Azami, maaf. Mu'alim Bunyamin, bukan Mu'alim Syafi'i Azami, Mu'alim Bunyamin. Mu'alim Bunyamin itu yang dikenal ulama yang punya kedikdayaan. Ya, ilmu falaknya jago beliau. Nanti antum kalau misalnya habis pengajian ini, boleh nanti kumpul sama anak, kalau antum mau kepo, nanti anak kasih tuh. Silakan lihat, coba cari searching kayak Mu'alim Bunyamin. Beliau itu punya musola, setiap hari musolanya rame, orang pada ngantri gitu. Cuman bukan abal-abal, bukan kayak Gus itu. Ini beneran, Mu'alim Bunyamin tuh ulama besar. Ketemu sama beliau susah, benar ketemu sama beliau susah. Tapi beliau tuh open tapi ketemunya susah. Paham nggak? Kalau kita ketemu sama Habib Umar susah wajar, Habib Umar diaman. Tapi Mu'alim Bunyamin rumahnya di situ, setiap maghrib nemuin, tapi orang ngantri itu. Mobil orang-orang kaya, biasanya juga mau orang kaya, orang miskin itu ngantri dengan segala hajatnya. Ilmu falaknya jago. Nah, kayak Mu'alim Bunyamin bilang, kalau misalnya datang ke pengajiannya lagi hujan-hujan, itu pahalanya justru malah makin banyak. Pahalanya makin, rahmat Allah justru malah makin turun. Ya. Termasuk juga gini nih, kita kalau misalnya kedinginan, itu pahalanya lebih banyak gitu ya. Jadi semakin besar tantangannya, semakin besar cobaannya, itu pahalanya justru makin banyak. Tapi jangan dibikin-bikin tantangannya. Ya, antum pernah dengar kan, setiap langkah ke masjid itu membawakan pahala. Ya. Tapi jangan juga antum ke masjid ke Papua dulu baru ke Masjid Al-Gontori lagi. Itu namanya sayang mubazir. Jadi mubazir kalau begitu. Ya, bahkan ada anjuran kalau biar pahala makin banyak, rute berangkat ke sini, rute pulang ke sini, beda jalan ya, biar pahalanya makin banyak. Tapi jangan begini nih, jangan begini, jalan jauh, ntar baru sini lagi. Itu mubazir nanti jadinya ya. Tadi sampai mana tuh? Padahal doa itu Allah dijamin, kata Allah ud'uni astajib lakum, dan Allah tidak mungkin, mustahil bagi Allah mengingkari janjinya. Allah udah bilang dikabulin, pasti dikabulin sama Allah. Cuman ijabahnya itu fima yakhtaruhu lak, yang sesuai yang Allah pilihin bagi kita. La fima tahtaruhu li nafsik, bukan yang kamu pilih bagi kamu sendiri. Karena kita ini tidak tahu prioritas bagi diri kita. Kita nggak tahu mana yang lebih baik bagi diri kita. Wa fi waqtil ladzi yurid la fi waqtil ladzi turid, dan di waktu yang Allah tetapkan, bukan di waktu yang kita tetapkan. Artinya begini. Kita kadang-kadang minta sama Allah itu nggak prioritas, nggak yang paling kita butuhkan. Kita minta sama Allah, ini kayaknya udah pernah ngejelasin juga apa belum? Kita minta, ya Allah minta uang 20 juta gitu. Kayaknya udah pernah ngejelasin, benar? Belum? 20 juta, ya Allah minta duit 20 juta gitu. Tapi nggak kunjung dikabulin sama Allah. Kalau misalnya mintanya begitu, ya Allah 20 juta dong, itu pasti nggak dikabul. Ya.
Tapi doanya udah benar, udah pakai ilhah. Ya Rob, saya ini butuh uang 20 juta. Buat ini, buat itu. Tapi kok nggak dikunjung dikabul? Karena Allah tahu yang lebih baik bagi kita. Allah pasti kabul. Kita kadang minta uang 20 juta dikasihnya sehat. Kita minta biru, Allah kasih merah gitu. Coba, kita pernah gak? Ini jujur nih, kalau Ana jujur belum pernah. Ya. Walaupun Ana tahu ilmunya, tapi jujur belum pernah nih. Tapi insya Allah besok kita nyoba. Pernah gak kita doain jantung kita? Pernah? Pernah kita doain mata kita? Ya Allah sehatin mata saya. Jarang. Ya Allah sehatin jantung saya. Ini jantung gak pernah didoain, harusnya udah rusak nih. Tapi karena kita doa yang lain, ya Allah kasih uang 20 juta. Akhirnya 20 juta itu ditransfer buat jantung. Daripada nanti jantungnya sakit, keluarnya lebih dari 20. Allah kasih nih, ya Allah 20 juta. Tapi kita nggak pernah doain jantung. Lalu Allah main kasih-kasih aja. Allah, andai kata Allah tidak seperti sifat yang sempurna ini, Allah kasih nih 20 juta. Tuh 20 juta. Tapi kita nggak pernah doa tentang jantung kita. Akhirnya apa? 20 juta dikasih, masuk rumah sakit setiap bulan 50 juta. Wah repot kalau begitu. Jantung kan harus ada pompa jantung, cuci darah ya kan. Setiap bulan keluarin uang 50 juta, wah repot. Ya. Enggak, kalau bahasa kita ya nggak balik modal. Ya. Dapat 20 juta, keluar 50 juta. Itu per bulan lagi keluar 50 juta. Oleh karena itu Allah Maha tahu. Apalagi kita jarang mendoakan orang yang kita cintai, doa orang tua kita. Pernah gak kita doain, ya Allah sehatin kedua jantung orang tua kita. Ya paling enggak kita bantu-bantu, ya Allah luaskan rezeki orang tua kita. Itu sering, biasa. Rezeki, pokoknya yang rezeki itu biasa. Ya Allah sehatkan. Ya Allah buat orang tua kita nggak pikun, gitu. Nggak lupa sama anaknya. Ya, itu jarang. Jadi Allah itu kadang-kadang lebih tahu mana yang kita butuhkan. Ya. Itu yang pertama. Fima yahtaruhu lak la fima tahtaruhu linafsik. Sesuai yang Allah pilihkan bagi kita, bukan sesuai apa yang kita inginkan bagi diri kita. Itu yang pertama. Yang kedua, di waktu yang Allah inginkan, bukan di waktu yang kita inginkan. Kita minta mobil harganya 100 juta. Sekarang nggak butuh-butuh banget. Andai kata Allah kabulin sekarang, maka yang masa depan itu mobilnya udah hancur, udah tabrakan. Mungkin ya kan. Tapi karena Allah tahu dia kalau naik mobil masih berantakan tertabrakan, Allah tunda. Dia punya mobilnya Allah tunda. Bisa kayak gitu. Atau bisa juga apa tuh tadi kepikiran tuh ya. Jadi pokoknya intinya begitu. Waktunya Allah yang inginkan. Kita ya Allah saya pengen berangkat umroh gitu. Ya Allah saya pengen berangkat ke Tasikmalaya. Tapi nggak kunjung-kunjung dikabul. 5 menit kemudian dengar kabar ternyata orang yang ke Tasikmalaya pesawatnya nauzubillah min zalik jatuh. Ya Allah saya mau keluar rumah tapi rumahnya dikunciin. Kuncinya ketinggalan. Ternyata kalau misalnya tiba-tiba kita keluar rumahnya kebakaran, itu udah takdir Allah semuanya. Ya. Jadi takdir Allah balance sama doa-doa kita. Ya, jadi jangan khawatir. Pasti Allah akan kabulin. Dan kalau nggak dikabulin tahun ini, insya Allah tahun depan. Nggak tahun depan juga 10 tahun lagi. Kan kalau pondok biasa gitu. Coba setahun, nggak betah setahun, coba 2 tahun. Itu setiap tahun dilong-long, Masya Allah. Tapi ini kalau doa beneran. Kalau nggak tahun ini, tahun depan. Kalau nggak tahun depan, 10 tahun lagi. Kalau nggak 10 tahun, 20 tahun lagi. Kalau nggak sama sekali di dunia, pasti Allah ganti di akhirat. Dan orang yang doanya dikabul di akhirat, itu nanti akan doa, ya Allah, andai kata saya tahu nikmatnya luar biasa lebih di akhirat, saya pengen semua doa saya nggak ada yang dikabul di dunia. Ya mereka doa begitu, ahli surga doa begitu. Saya nggak pengen doa saya dikabul di dunia, pengen di mana? Di akhirat. Mereka gitu. Ya, jadi doa itu satu udah pakai ilhah, harus pakai ilhah. Ya, udah doanya pakai ilhah, tapi nggak kunjung dikabul. Jadi doanya udah benar tapi nggak kunjung dikabul. Maka solusinya apa? Jangan berprasangka buruk pada jangan ragu kepada Allah. Tapi yakin Allah pasti mampu. Nauzubillah min zalik, kalau ada yang pikiran ini apa Allah kagak mampu ini, itu parah itu ya. Jangan berpikiran kayak gitu ya, Allah Maha mampu. Nah, kemudian yang ketujuh baru yang kita bahas. Tadi jangan menjadikan kita ragu. Di sini ditekenin lagi. La yusakkikannaka fi wa'di
Ada muwuqu'il mau'ud bih. Jangan kamu ragu, jangan jadikan kamu itu ragu dalam janji yang tidak kunjung ditepati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'ayyana zamanuhu. Walaupun Allah Subhanahu wa taala itu sudah menentukan waktunya. Ya, Allah udah menentukan waktunya. Ini kita bahas sedikit-dikit aja dulu. Jangan kita ragu sama janji yang mana walaupun janji itu sudah ditentukan. Antum misalnya pernah dengar faedah gini. Faedah atau yang biasa kita baca. Baca ta'awuz 3 kali, baca Ismullah al-Azam. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalil lara'aitahu. Faedahnya Anda sempat bilang apa itu? Apa tuh? Didatangin sama 70.000 malaikat, namanya malaikat hafazah. Ya, dijaga sama malaikat itu atas perintah dan izinnya Allah Subhanahu. Tiba-tiba kita tabrakan juga ternyata. Kita ternyata tabrakan juga padahal Allah udah janji itu. Jangan ini apa? Kagak bener nih kayaknya ini sistemnya, apa error nih. Nggak begitu. Tapi emang takdir Allah lebih cakep dari apa yang kita pengen. Atau antum tahu doa berkendara tujuannya apa? Biar Allah Subhanahu wa taala jaga kita di perjalanan gitu kan. Ini baru doa subhanakallahumma subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna terus sampai akhir. Terus abis itu baca double bismillahirrahmanirrahim sampai akhir. Terus baca lagi bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah. Baru jalan kebentar mental ternyata gasnya. Itu udah takdir Allah. Jadi jangan sampai kita ragu. Wah, udah baca doa tapi jatuh-jatuh juga ya. Ternyata Allah punya rencana yang lebih baik daripada segala rencana kita ya. Bagaimana itu? Tidak bisa kita rasakan sekarang. Kita bisa rasakannya ketika nanti sudah berdampak kepada kita. Kita udah gede, masa lalunya yang udah berlalu, baru berasa, oh iya ternyata kemarin bener. Di sini ada yang jualan nggak? Ada yang jualan nggak? Ada. Nggak, maksudnya jualan kayak minyak wangi, kayak Ana dulu apa gimana? Itu ketika kita doa sama Allah, mungkin ya. Anda kan dulu jualan, ya kan? Jualan. Kok nggak kunjung laku? Ini jarang yang laku. Oh ternyata hikmahnya mungkin besar. Kalau laku, akhirnya ketika jadi santri sibuk sama duit, ya. Sibuk sama duit yang tadinya niatnya lillah, sibuk karena duit, akhirnya belajarnya nggak fokus, ya. Belajar nggak fokus, nggak ngaji, nggak macem-macem. Akhirnya ya udah, nggak jadilah seperti sekarang. Tapi emang kita itu bukan artinya berdagang itu salah ya. Berdagang itu coba walaupun masih santri, tapi kalau emang ini Anda ngomongin secara syariat ya, bukan secara hukum pondok ya. Secara syariat itu dagang itu maksudnya bekerja lah, bukan dagang. Bekerja itu wajib gitu ya. Adapun urusan nanti dapat uangnya apa enggak itu urusan Allah, tapi wajib bagi kita untuk berusaha. Jangan diem aja. Allah tuh males. Ada hadisnya, cuma Nana lupa redaksinya. Allah bilang Allah lebih menyukai seorang mukmin yang punya keahlian. Jadi walaupun seorang pendakwah itu cuma dakwah kerjaannya, tidak boleh dia ngandelin kehidupannya dari dakwahnya dia. Ya, ada seorang syekh yang dia dikirim ke Afrika. Dikirim ke Afrika, tapi syekh ini selain dakwah dia juga punya warung. Tapi di warungnya luar biasanya diselipkan dakwah sama dia. Diselipkan dakwanya gimana? Ada orang beli beras, kan di Afrika mungkin masih jarang dulu muslim sebelum zaman sekarang. Ada orang beli beras seliter, ditambahin lagi seliter lagi. Jadi 2 liter tapi bayarnya seliter. Orang bingung, kenapa ini ditambahin? Kata syekhnya, oh dalam agama saya ini percaya orang nambahin orang begini sedekah, kagak bakal miskin, katanya begitu. Akhirnya orang tertarik. Agamanya keren juga nih, ya kan? Agamanya keren juga, akhirnya masuk ke Islam. Dan itu dilakukan sama Islam begitu. Antum tahu zakat? Zakat itu yang boleh diberikan hanya kepada 8 golongan. Apa aja? Fakir, miskin. Salah satunya ada mu'alaf. Orang yang baru masuk Islam sehingga keimanan Islamnya masih rendah. Ya. Apalagi kalau dia miskin. Kalau kaya sih enggak ya. Kalau miskin, dia baru masuk Islam miskin. Tiba-tiba ada orang Kristen lagi. Lu balik lagi di sini, gue kasih rendang nih. Balik lagi dia Kristen, bener gak? Jadi orang mu'alaf itu
boleh untuk menerima sedekah zakat. Ya. Orang yang banyak utang tuh boleh menerima zakat. Ya. Jadi antum kalau banyak utang, tapi kita insya Allah mau utangnya dikit ya. Orang-orang yang banyak utang yang berhak menerima zakat tuh mungkin utangnya udah kelilit banget, udah nggak mampu banget. Tapi ya semoga kita nggak kayak gitu. Tapi itu ya kita harus tahu bahwasanya Islam itu selain mampu secara keagamaan juga mampu harus secara keduniaan. Jangan sampai coba ulama-ulama sufistik misalnya. Ulama-ulama sufi walaupun mereka fokus kepada Allah, tapi mereka juga memikirkan dunia, memikirkan umat setidaknya. Ya, nggak ada yang mereka bodoh amat sama diri sendiri. Ya, ulama-ulama begitu. Ya, semoga berkah bagi kita semua. Semoga kita kecipratan daripada berkah-berkahnya ulama, berkahnya musonif kitab ini. Ya, ya udah, kita tutup aja dulu. Nanti habis tutup, kalau dia mau tanya-tanya boleh. Ya, alhamdulillah ghufuri lil abdi zil ghururi والفاتح في الأمور وحماقة الخبور وصلاة الله دواما وسلامه تماما على من يجي إماما ولأنبياء ختاما وعلى الآل الكرام وصحبك النجوم في قدوة المرام للعرب والعجم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وإننا لا لظى أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولي نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه إداد تحسي صحبه والحمد لله في الباد والتناهي والحمد لله في البال والتناهي إن نريد إلى الإصلاح ما استطعت واللهم وفق لكم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.